pinya dago ta myo myo ma ajo ma twa tho ni twa tat ta wan ne we tayet do goun twa bi kudo le ma ya bu ausa le ma ya bu pinya le ma ya bu jamma ye twa le be ba ma ma ya lai bu yadu goun taikha twa le ba ma ma ya lai bu so yin a ri yet tayet di do bai da yi wan ne sia ma ka bu la thong lai da la phyong lai da la ဒါကြောင့်တန်ဖိုးရှိတဲ့ဒီအသက်ဆိုတဲ့ကိုယ်ပိုင်ဆိုင်တဲ့အချင်းကိုမဖြုံးကြပါနဲ့သုံးကြပါတရက်ဆိုတာ24နာရီတေချာတော့လည်းပဲအသက်က24နာရီမတေချာ24နာရီမပြည့်ရင်တရက်ခေါ်ခွင့်ရှိသလားရှိပါဘူးဗျာတစ်စက္ကန့်လေးရောနေရင်ကိုတရက်ခေါ်လို့မရသေးဘူး24နာရီတည်တည်ပြေးမှမခေါ်ရတဲ့ တရက်24နာရီတေးချတော့လည်းပဲကိုရထားတဲ့အသက်ကလေးက24နာရီမတေးကြဘူးတဲ့တေးကြရဲ့လားတေးကြပါဘူးဗျာအမနက်ကဈေးထဲမှာငါတွေ့ခဲ့တာပဲစကားတွေပြောနေသေးတာအကောင်းကြီးဘယ်လိုဖြစ်တာလဲခါတိုင်းလိုပါပဲဈေးကပြန်ချက်ပြုတ်ထမင်းဝိုင်းထိုင်စားမှအောင့်နဲ့အောင့်နဲ့ဆိုပြီးတော့လဲသွားလို့ဈေးုံတော့ပို့တယ်အသက်မမီတော့ဘူး ကာယကံရှင်ကလည်းဒီချိန်ဒီလိုသိမယ်လို့သိသလားသိပါဘူးဗျာမိသားစုတွေကကိုကြိုသိသလားသိပါဘူးဗျာမိတ်ဆွေတွေကကိုကြိုသိသလားသိပါဘူးဗျာကွေးတော်လည်းမဆမ်းမီဆန်တော်လည်းမကွေးမီသိခြင်းတရားမမြင်ဘူးလားမမြင်ပါဘူးဗျာဒါကြောင့်ဘဇုအသက်ပဲဖြစ်ဖြစ်တို့ဘိသက်ရဲ့အသက်ဆိုရင် 24နာရီတေချာသလားတေချာပါဘူးဗျာမသေးကြဘူးဗျာဒါလေးသတိထားနော်ဟာတနေ့ကောင်ကလည်းလဘေးဆိုင်မှာစကားတွေထိုင်ပြောနေတာနိုင်ငံရေးကြောင်းရောစီးပွားရေးကြောင်းရောဟာဘလုံးဘွယ်ကြောင်းတောင်ပါသေးတယ်ဘလို့ဖြစ်သွားတာလဲတလူပဲလဘေးဆိုင်ကပြန်လာအိုက်တယ်အိုက်တယ်ဆိုရေဝင်ချိုးတာဟုံးတိုင်းဆိုသွားကြည့်တော့ဘုံတော့သွေးကြောပေါက်သွားတယ်ဘာဖြစ်သွားလဲတေချာပါဘူးဗျာကြောက်စရာမကောင်းဘူးလားမကောင်းပါဘူးဗျာဒါက
ပညာလည်းမရဘူးပညာလည်းမရဘူးပညာလည်းမရဘူးခေါင်းမာတော့ရေးထားတယ်85နှစ်တတ်မှတ်ဘယ်နှစ်တတ်မှတ်85ခေါင်းမာတော့ရေးထားတယ်85နှစ်ပြီလို့လူတယောက်သိသွားပြီဆိုကြစို့နော်ခေါင်းမာတော့ရေးထားတယ်85နှစ်ဂျန်နယ်လူတွေကလည်းပြောကြတယ်ဟော85နှစ်တောင်နေသွားတာတိုးတော့ပြန်စဉ်းစားကြည့်တော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဒီ85နှစ်မှာမိဖဲနေသွားတာဟုတ်ရဲ့လား အဲ့တဲ့အချိန်နှုတ်ကြည့်လိုက်နော်85နှစ်ကျော်သွားပြီ85နှစ်နေသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဲ့တဲ့အချိန်နှုတ်ရင်ဘယ်လောက်ရော့သွားဘယ်လောက်ပဲကြာအဲ့ဒီ50မှာလည်းပဲတို့ပေးတတ်ရေကတ်တုန်လေးကြည့်လိုက်ဟာသာကားလေးနဲ့ချင်းပြုံးလိုက်တကယ်ဆိုကိုရီးယားဇာလံတွေတရုတ်ဇာလံတွေတို့ရှည်လိုက်တာနော်တခါတလေဟဲ့လား ကောင်းပါရဲ့ဘာညာဆိုပြီးတော့အိမ်လေအတင်းတုတ်တာကိုမရှိဘူးလားရှိပါပါဘုရားအရေးမရအဖမရဒုပိဒတ်ရေဖြုံးတီးလိုက်တဲ့အချိန်နေပြန်ပြီးတော့နှုတ်လိုက်မယ်ဆိုရင်25နှစ်ရော့သွားအောင်မယ်ဘယ်လောက်ရော့သွားမယ်25နှစ်တကယ်လက်တွေအသုံးချလိုက်တာကဘယ်နှစ်လောက်ပဲကြံမယ်25နှစ်တမျိုးဘုမကောင်းဘူးလားမကောင်းပါဘူးဗျာသူများဖြုံးတာလားကိုယ်တိုင်ဖြုံးတာလား ဒါကြောင့်85နှစ်မှာအိဒါက25နှစ်အလတ်တာဖြုံးလိုက်တာက25နှစ်ဆိုရင်ကိုတန်ဖိုးရှိရအသုံးချလိုက်တာက25နှစ်သာကျန်တယ်ဆိုရင်တို့ဘိဒ္ဓရဲ့အသက်ရှင်ရချိုးနှပ်ပါမလားနှပ်ပါဗျာဒါကြောင့်လက်ကျန်ရက်ကိုအဲ့ဒါတွက်ချက်မနေနဲ့အချိန်တိုင်းကိုတန်ဖိုးချပါတန်ဖိုးရှိအောင်အသုံးချဖို့ဘုန်းကြီးတိုက်တွန်းပါတယ်နော်အရေးမကြီးဘူးလား အချိန်တိုင်းအချိန်တိုင်းတို့ပေးတတ်ရင်မသေးနိုင်ဘူးလားမသေးပါဘူးဗျာမမျော်လင့်မပြုံးကနေသေးလဲသေးတတ်သည်သေးနေကြတာတွေကိုမရှိဘူးလားရှိပါပါဗျာအမလီသူတို့ပဲဖြစ်တာပါတို့မဖြစ်လောက်ပါဘူးတို့ဒီလိုမတွက်နဲ့နော်လောကကုန်သွားပြီဆုံးသွားပြီဆိုရင်အစားထိုးမရတာသည်နှမျိုးရှိတယ်ဘယ်နှမျိုးလဲဘာနဲ့ပါဖြစ်မယ် အချိန်နဲ့မိဘပြောပါနဲ့ပါအချိန်ကုန်သွားပြီဆိုရင်အစားပြန်ရသလားမရပါဘူးဗျာပိုက်ဆံနဲ့ဝယ်လို့ရသလားမရပါဘူးဗျာ
Chilu ngalu yadalam. To aduwe jobe daye miba namba lebe di a chilu ba bere. A miba ba da te cha chile luri dri ta no. Bi ma ta ne ma bi ma ne no. A miya be a da shi no le ma mi be ne ba da de. Kudo de dobe daye ya au yu. Ma yu ta yu la. Ame di doama, ame di doama, ame zama yaba, pi zama yaba. Ame bi ne bata de kudore lojin bata de sobe melo ya naima umala. Ya naimu taja o do ada shini da kuga bakau nebi. So ada sura shimbo ya loswa ke yendi. Da shini ya. Dobawa mocha kangkong di kangkong ni le song bana miu le tadi ya kangkong ni le song ngapa le sura kaisan tadama dawana tadama dawana miya swabia ye dia demana caya jindi kaisan alo alo keke laba bi i waya ke laba bi i. Kaisan tadama dawanam yaswabhya yetiya dhamma na chakwin yandhi de sura kankaunjin lasau takubhave yelo bhagavan bhungno chaupata khimbaya singuram ya jidhi tete digaruna shetha medha abhye meitaro mbukhe bhavetati. Tangara dobeita di tibita ba tiga ni jiro si masi siaro peya ji ye ori seko ya masi dana jita ma wibata na dia sati em piata di kona se ngani bi se yeru kuzo we chong piu piro tiga ni dia di mana ya ula kama kau mula e la biro mana na ene luri kama so ula kan so le jara no. Tadang dua benda di kangkung ni lupa orang. Airo dua benda yang mian suami aye tiang dori de malay be tiga ni amian song lo sura tadi bacaan dia, bacaan le. Amian song agang song lo sura tadi bacaan dia hoja ya thana. Di rosin masih siaro bayar jilek kembiu tua de tadi bacaan dia di tiga ni naja kuin jani ragu kapu kama kau ulam. Lu dia wali dia le menau dia sabi le bapa buso yang dijare adi dia masih lelu ba masih lelu tu ti de adi ya mangkang ne adi pihnai bamlau bedu ma mui kerega adi dia bamlau balai la miba dega donde semua lu dia rina lu dia sabi de balu di adi de jarang. Tiang le menabu dia sambil le mabahu miba segala nama tahu musia tu mas segala nama tahu musoi era adi dia sihir dulu lah masih sihir dulu lah. Jika adi dia masih sihir dulu miare, no? Tapi lalu ijat heb ya adi dia masih sihir luri nendi ya ratik sih jebu kau nabe. Adi dia masih sihir luri nendi ya rat. Tapi lalu ti joka jauh bare bayalu. Tajuk tajuk ada ni jani ya, no? Tajuk adi dia yemjiula. Adi adi dia bega ya lelo soye dia nama ya me bega ya me. Solai dia nama. Taja adi si mi. Taja adi si ma. Adi dia si mi. Adi dia si ma. Amagimi, amagim, lengen chandami. Daya nama, daya adi si me, daya adi go biang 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 adi daya. Bahwe lolo, bahwe biang biang, bahwe dui dui adi daya ne dui me soye amasi bau malam. Amamasi de bawa abigin de bawa di lola de tanshin de chandare. Tajau, cuza biro dia na bu magaung lah. Ya suami ayat dia hari na kunya raga magaung lah. Kang kau ne solai dia suram,
Na bo yam. Lo swa khe yin di. Taya na ya. Do bawa. Mocha kan gong di. Kan gong ni le sao ba na myo le. Da myo be chan lo le. Hala. Na yi ji bi lo da tu yai lai da. ရှင်သာရိဘုန်းကြီးမှန်ထားတာဒါတမျိုးကြံသေးတော့ရှင်သာရိတော်မပြီးနိုင်သေးဘူးနောက်ဆုံးတမျိုးကဗာလဲလို့ဆိုတော့ကိစ္စဗုဒ္ဓနာမုတ်ပါတော့ဗုဒ္ဓနာမယရှင်ကိုတော့မြတ်ကြီးတို့ရေဥပ္ပါတော်ပွင့်တော်ပေါ်ပေါတော်မူလာခြင်းသည်ကိစ္စအလွန်လွန်ခက်ခဲလာပါပေ၏ဝါရခဲလာပါပေ၏ကိစ္စဗုဒ္ဓနာမုတ်ပါတော့ဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးပွင့်တော်မူတဲ့ခင့်တဲ့ကြုံရတာ ဝါသာသနာထွန်းကားတဲ့ခင့်တဲ့ကြုံရတဲ့ဆိုရာကိုကကံကောင်းခြင်းလက်ဆောင်တစ်ခုပါပဲရဲ့လို့ဘဂဝါဘုံတော်၆ပါးသခင်ဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးသည်ဒေတိဒီကရုဏာရှိသမေတ္တာအဖြင့်မိတ်ကြတော်မူခဲ့ပါပေသတည်းဒုဗိဒေနောက်ဆုံးကံကောင်းခြင်းလက်ဆောင်က ဖရာပွင့်တဲ့ခင့်เนี่ยจုံဖို့သိခရင်တယ်ဖရာတဆူပွင့်ဖို့ဒုပိဒတ်ရေဘလောက်ကြာတဲ့တော့၄သင်္ချီနဲ့ကဘာတသိန်းကာလကြာမှတဆူသာပွင့်နေဆိုတော့သာသနာထွန်းကားတဲ့ခင့်เนี่ยจုံဖို့လို့ဆိုတာလည်းပဲဒုပိဒတ်ရေ၄သင်္ချီနဲ့ကဘာတသိန်းကာလကြာအောင်မဆောက်ရဘူးလား ဒီနေ့သာသနာတော်နဲ့ကြုံမနေဘူးလားကြုံပြပါဗျာကံမကောင်းဘူးလားကံကောင်းပါဗျာကံကောင်းလိုက်တာသာသနာထွန်းကားတဲ့ခေတ်မှာလူလာဖြစ်ရတာအလင်းရောင်နဲ့နေရတာနဲ့အတူတူပဲသာသနာကွယ်သွားပြီဆိုရင်ဒုဗိဒ္ဒယီလောကကြီးအမှောင်ကျသွားပြီသာသနာကွယ်သွားရင်လောကဘာဖြစ်သွားတရားဓာတ်တွေမတရားဓာတ်တွေဘာမှမသိတော့ စင်္ကန်းတော်တို့ပဲတို့ပေသရဲ့အမှန်တရားနဲ့အမှားတရားဘုရားကမြင်အောင်မှန်ပါပါဘုရားစဉ်းစားတာကြည်တော်နော်ဘလို့ပျက်စီးလာကြမလဲဆိုတာဒီနေ့သာသနာထွန်းကားတဲ့ခင်မှာလူလာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘုရားအစ်မန်ကိုယ်ွယ်ခွင့်ရတရားအစ်မန်ကိုယ်ွယ်ခွင့်ရတန်ခါအစ်မန်ကိုယ်ွယ်ခွင့်ရနေကြပြီသာသနာတော်မှာအားကိုးเสียရရနာဘယ်နှပါးလဲ ပြောပါနဲ့ပါလဲပုံမှန်ပါဗျာကျုံတို့မေးရအောင်ပဲစိတ်ခွန်ကနှစ်ပါးမြန်လှုပ်ချင်လားလှုပ်ချင်ပါဗျာတချို့နေရာတွေကလှုပ်ချင်နေပြီတချို့လူတွေကဟုတ်လားယရနာဆိုတာဘယ်နှပါးရှိရလှုပ်ချင်ပါဗျာနှစ်ပါးလှုပ်ချင်တဲ့လူတွေများပြီတန်ဃာတော်တွေကိုလူဘိုးတွေလို့မြင်လာပြီတိုင်းပြည်စင်းရတာတောင်မှဘုန်းကြီးတွေလက်ညှိုးထိုးတဲ့လူတွေများကြီးပဲဘာသာကြားကထိုးရင်ပြဿနာမရှိဘူး ဘုရားဘာသာဝင်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုယ်တိုင်ကဒီဘုန်းကြီးတန်ဃာတော်တွေကိုလူဘိုးတွေလို့မြင်လာရင်အဲ့ဒါသာသနာကွယ်မဲ့နမိတ်ဘာကွယ်မဲ့နမိတ်သာသနာကွယ်မဲ့နမိတ်ပါဗျာသာသနာအနစ်ငါးတော်မကွယ်နိုင်ပါဘူးလို့ဆိုပေမဲ့လို့ဗမာပြည်ကသာသနာပျောက်သွားနိုင်တယ်နော်ပါဗျာဘုရားပွင့်တဲ့အိန္ဒိယမှာသာသနာပျောက်ပြီးပြီခုမှပြန်အသက်ဆက်နေတာဒါကြောင့်ဒုဗိဒ္ဒရဲ့ယရနာဘဏ
ဒီကောင်ဆဲဆိုတောင်းကျန်းလာတော့အဲ့ဒါဘုန်းကြီးကြောင်းတာလည်းဖြတ်ရောဘုန်းကြီးကဒီကောင်ဘုစုလည်းလောက်တောင်းကျန်းတဲ့ကောင်ကြည့်လိုက်တော့သူတပည့်ဖြစ်နေတာတပည့်မကောင်းတော့ဗါတယ်တော့ဖြတ်ရောတွေ့ကြသေးတာပေါ့ကွာဆိုဂျိန်လုံးဆိုလိုက်ကြိုက်တယ်အော်ပြေးတယ်တဲ့ယတမကယရဏနှစ်ပါးကေပါယရဏနှစ်ပါးကေပါဟဟဟဘလို့အော်တော့ เออล่ะเลยจั่วได้ก็ลูกจิตนี่ก็ดีกว่ามูมูยูยูเนี่ยชอบอ้อนี่แหละยรณาสุดา3บากว่า3บาสรอกจันเนี่ยตะบากก็ไล่ย้ายนี่โหลว่ะประมาณนี้มาแล้วยรณา3บากก็2บาลุขึ้นนี่ดูดิสิเด้เนาะครับถ้าจังโดไปไตยยรณาบะ2บาเลยครับเอริยรณาเนี่ย3บาอเสอมันโกกวยกวยยะณีดากูก็กั่นก้องนี่บี Akeyi tadana kwe dwabi, phaya le,
Sedih di bayar ilah mesirau. Daya soale telung tebara ma macanau. Tangga poni soale tebama mesirau kekala lulap sih. Padahal nangke sami lo mule tali besen dah, no? Ah, tapi ni di sikuja, dori sikuja, tawni sikuja, mieti sikuja. Bela itu mau dari kau gini kau dobe dari sikuku gua jamai kip yang yau gua me. Eri kuku muriya, mangane kuku muho ya lah. Jerenam ya doma mada wate chang kuku ya mada mya. Kuku mu asyama mau bulu piaga becha thare. Tajam tadana kue doa ye kuku ya me doa bi, pa me doa. Tadana kue re kama lula bi ye eri kuku ya tekure ne kuba sipye bu kau ne bi no. Tajam lai so lai tadana suram, jombo yam, loswa ke ye di. Dwejo neya, dobawa, mocha kangkaundi. Tadanaro ne dwira dchama sinzane. Bhodan taranangi sami, dhamman taranangi sami, tangkang taranangi sami yelo. Aya paya sukwi ya nida guga kangkaundi vi. Kamakaungla. Eri. Teranakong lini ni teranakong lini ti tu ayin gue beli bagan lot, bagan lot leh. Di negeri roce masih siapa biasa hoja kere teri beran diari mian puan mian mesoye, teri beran dah mian naik mula. Kamu kau mula, dah jauh cime pionyan he, no? Tadana ni ngadang lo soi melo ku adega kuna biasa lo nasi lina ini jala. Tajau, nampu si si, dong cahu makau na. So, mian bayar, tadana ngadau thalo. Tawa mian dau jogebi. Doa dewiha maadilo. Daya wilo nigebi. Jane tadana tawa kiyo. Bebouni ne xiaomi, paya xiaona luelon labo, paya xiaona luelon labo, tanga xiaona luelon labo, beringa mia kebadi, paya xiao, paya xiao, tanga xiao bu kedala. Maka babu le luwe bahare, siang lu meyaraka lu miyoshi. Bapak siapa le? Bapak siapa le itu miyoshi? Ujian ye, na jian ye, di jian ye, bo, no? Unang dikata siang lu yada lah? Paya siang ne luri darita, daya siang ne luri darita, tangga siang ne de luri darita, siang lu meyara pada miyoshi de. So, Ojin Sura Shau Maya Lo Achao Gana Gana Uyadi Najin Sura Shau Maya Lo Achao Gana Gana Nayadi Dijin Sura Shau Maya Lo Achao Gana Gana Diyadi Ujjinga Xiaonglu yada la. Khanna ya dhabi soyen dhubi dayi Ujjin yao yin ome ma uya u la. Ma Ujjinglu yada la. Ma Ujjin bende uya de apshin myo suwa londo mo bhyaga dhukka tisare ma ho u la. Hore. Dajang dhubi dayi. Ma Ujjin bende uya de apshin myo suwa de dhukka apshin jao. Dikana ngāvā jīti ujjīn sūpā. Yau bārē rō. Ujjīn sūpā. Dupaita di yātare kana ngāvā di bāsūlē. Ujjīn sūpā. Obī yau mābī, obī bābši yau mē. Nājī yau yin nāmē.
ไอ้หลุดไปได้ยังมันน่าจะไม่ได้น่าจะได้อภิญญาสูวาได้ทุกข์ขับเชื่อเชื่อเจ้าที่ขานาโกจิตีน่าเชื่อสูบาเปล่าบาสูเลยน่าบีบาเพียวไหมไม่ได้ยัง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 ไม่ได
jang do be da yi khan na ya da bi so yin ti jin su re ba de ro ti jin su ba ya o jin su ye na jin su ye ti jin su ye ba na su le be su kaung le be su ma ma kaung to long byo da shauk de de long me byo khan na ya da bi so yin ti jin su be khan na ya da bi so yin Ho, bima biga bima menyiri, kana ya daro turule mazu bali. Na biga na menyiri go, teja menyiri go, ke lubi sen lah no. Lubi ma do benda ye tebi ojo men lo nere, sin benyiri lewe. Yo ba sin benyiri le, temada ji le, paya dalo. Ho lodo rega amma ji re go ba phi lo le la me swe dong ga ro lan khin be me mi be me phong be me ne hala lodo amma le phin twa yo lut go ma lut do ai lo ma jin na lo swe ra ho ye la ba ya tha lo do be da ye sit bo ji re go tru le ti jin so be hala Ero dobe da ye nau so ni go cho pale mo ga ku ro ji go ye ye pyo ba pale mo ga ku ro ji go ba ya da lo ta chang tia wa pi yin le nam ma ma kho ne lo ti yin so pyan no ma la era dobe da ye di tabo le ti yin da tia ya bi be Tajang tadana ro ne twe lo di atinya ni ma ya u la. Ya ba ya. Sia re. Eri u jin so na jin so ti jin so le ka lo chin de so ye ba a tho wa. Ba ya. Ba tya le. Tati patan vipadana tya a tho yin u jin na jin ti jin so ga ma lo nai mu la. Tajang jido je masi siaro biayi ni daina ato yin ti jin zul laka lubi lura mado no ti jin zul ye laka malu chin mula pe ti jin zul riro ku jai de ti jin zul ra biora hala ti jin zul ye laka lu chin mi so ye ta di badan wi badana de ato Bunyi bima mita siaro gani biro dobe dago tadi bertane neba bo bima. Bebo bima? Neba yau cina bo guri sena o hala. Bunyi gale bioma. Tikong soso bianyi ne subi a yente mele biozi. Di jin zuli kuri ma bi de usui sen sen yong. Ero dobe dayi tada naro net pi jona kama gaula. So, ujin sura syang maya lo Achaung kana kana uya di Najin sura syang maya lo Achaung kana kana naya di Dijin sura syang maya lo Achaung kana kana diya di Eja jau, oke yang tadi baca, miam miam buaya mi, anak yang tadi baca, miam miam buaya mi, adik yang tadi baca, miam miam buaya mi. Tajang tadana ro ne twi chung lu da le ye o na ti yi tandara wotoka bhe ga lo myo ya lo myo jao tatibathan so re tya gaung ni
นาคุณเลยยาอาทุกคุณเลยยาเร่จิตสุเมียวละดีเดียร์ที่หอบโยบยันตาเดจิโรเชมาสีเชียรอบยาจีเดบีสุเมียวดิพินเดียร์ละปุ๊กกำกาวมุลาดีเดียร์เลี้ยวปีตัวบีเป็นเลี้ยวปีตัวบีดังนั้นที่นี่ที่เชียงที่ข้าข้าสามปีรอดิเดบูปีรอกันกงจะว่าสิ อีโรจิมาจิเชียรอบยาจีอาวัลตาโกโคบีโรที่ตาดนาอเมพิวบีโรดานาดีลาบาวนาสุเรกุโดปารมีอัลลูดิโอโอนันเดเยตันตระโอโตกาบีโรมาลุมยาวยาลุมยาวจังโลสุเรตริบนาวิปัตนาเตียอัลลูดิโอจูซาบิโลอาจูนัยจาวาซีจูซาบิโลอาจูนัยจากงดีพิวเบียสัจจิตอริยาบังตุโรกงมยาเกโตกุโดกาสิน เช่นเมียนโลปารมีเรียนเจจจามีเลยมีมีโรโลลาเดโลกิฉันดามยานินดะกว่าเมฉันดาโพฉันดาในบังโลโซเรอเมียฉันดาจิโกที่บวชดีขันดาเพียที่ตาดนารอเรียนมาเวียนยาลวยยาลวยเมียบอกยูลวยในจะบาสิโตเยโลปัจฉนาอาสุอคากาบยูไลจักกุยาดจิ ทีนี้เนี่ยธรรมะจะเป็นบ่อยเจ้าผิวปีรออาลุงโตศีนาเชนลุชิมยาปองสุลุรันทาร์เดธรรมะดานะธรรมะบูชาลุรังวิยาเดเสดิจ่าเดินเดเสปูโจจาวาร์เอไปดูเลยเวเดียเนี่ยปูโจกุญยาโยมยามะกะอามิตาปูชาอาพิ ปาวินปีรอกุโสมาพิเศษเอเดเจ้าอาลุงโตเสียรู้กุโสเว็บเชื่อมโยยอภเวลุอาเดนยามาเวตุงสวยยามปุญิโรงาตินจับยามปีรอลูกเกบามีที่อาลูรานาบุญิอาลูรานาสวยเมลูอาลุงโตยานาปิดาบังตุโรกามียาอาลูรานาเป็นพิจิญจาวามยาวนุโมตาดุขสุจามา que se aronella más bien, vamos a mirar, ¿no?